Je suis né au Mali, à Bamako, où j'ai passé toute ma tendre enfance. Et j'ai gardé de ce temps-là un souvenir ineffaçable. À 18 ans, mes rêves d'alors étaient de devenir impressionniste, mais aussi, pourquoi pas, grand couturier, au grand désespoir de ma famille. Plus tard, à 18 ans, après des études déplorables, je peignais sur les murs des danseuses de yoga, au milieu les ouvriers. Le patron, mon père, voyant mon inaptitude, me renvoya avec une bonne paire de claques. Je pris le premier avion pour Paris et me retrouvai sur le tarmac d'Orly, tout blanc de neige. Mais j'étais libre. C'est après un spectacle de Mime Marceau que je compris que moi aussi, j'étais doué pour faire des grimaces et pour dessiner des arabesques dans l'espace. Je fus donc engagé dans une troupe franco-allemande de mime, mais peu à peu l'art du Sudance devint un peu pesant. Il lui manquait le rythme et la musique. En 68, comme par hasard, je rencontrai un chorégraphe américain qui, bloqué là, avait décidé de monter une compagnie de danse contemporaine. Je fus son premier élève et peu à peu, le succès vint très vite, ce qui nous permit de nous ouvrir les portes des plus grands théâtres de Paris et d'ailleurs. Ceci me permit aussi de dessiner des décors et des costumes pour les différents ballets. Mais un peu lassé par le parisianisme et par le snobisme et les coteries, je fus engagé, par hasard ou pas, à l'Opéra de Cologne. Et je commençais mes premières expositions et rencontrais des peintres d'avant-garde. C'était dans les années pi de 1972. Puis, dans les années 80, je revins en France et par hasard ou pas, je m'installais en Arles où je repris mes cours de danse et fis la connaissance de nombreux peintres. Mais bien vite, le mal du pays me reprit et je retournai au Mali où j'ai créé un atelier d'art plastique avec les jeunes gens du pays. J'utilisais là les techniques de teinture locale en faisant des patchwork rehaussés de peinture à l'huile. Puis, je décidai de m'installer au Sénégal. Là, je fis aussi quelques expositions. Mais en voyageant, je découvris dans le sud du Sénégal, dans la province de la Casamance, des fibres végétales que les indigènes emploient pour faire des costumes pour les cérémonies d'initiation. Étant intéressé par tout ce qui est textile, j'ai découvert là un tissu végétal naturel qui m'a absolument enthousiasmé. J'ai donc envoyé des villageois pour récupérer cette fibre qui se trouve entre l'écorce et le tronc et que l'on peut couper dans la hauteur et aussi dans la largeur. Ensuite, tout ce travail, c'est du cousu main.
Ça prend de nombreuses heures. J'ai conservé plus ou moins les couleurs initiales qui vont du jaune clair au rouge bordeaux en passant par l'orange. Mais pour rehausser les couleurs, je vais les retravailler avec de la cire, avec de la peinture à l'huile. Alors, j'ose me qualifier de grand couturier de brousse, étant donné les matériaux. C'est un rappel aussi de la couleur des boubous de chasse. C'est aussi un rappel de la couleur de la terre de la latérite, orange, ainsi que des écailles de crocodiles ou d'autres animaux. C'est pour moi essayer d'évoquer l'âme de l'Afrique. Étant arlésien depuis maintenant 2000, j'ai l'occasion d'aller très souvent, ou le plus souvent possible, en Camargue. Je reste fasciné par l'espace, par l'eau qui reflète les nuages. J'essaye de jouer entre le figuratif et l'abstrait, un peu comme une méditation. L'espace et le temps, il passe, mais qui est toujours là. Voilà un exemple d'abstraction figurative. On ne voit plus très bien où est la frontière entre le ciel et la mer, et juste quelques petits bâtonnets noirs. C'est pour moi un des plus beaux tableaux. Il n'y a rien, il y a tout. Il y a l'immensité et notre petitesse et notre finitude. Il y a un trésor de la nature, une toile d'araignée qui est remplie de gouttelettes comme des perles un collier. Et ça, c'est plus beau que bien des choses qui sont faites et manufacturées. Arlatan, je vais te dire tout ce que je pense de toi, mais je ne sais comment dire et ne peux plus me taire. Tu es au milieu de l'eau, tu es la terre nourricière, tu es si belle et si fière de ton lourd et riche passé qui nous dépasse et où je me perds. Tu m'énerves avec ton Mistral et la tramontane chasse ma mélancolie. Tu te fous de moi, je suis fou de toi. Tu te sais la plus belle et tu veux être Séville. Tes adorateurs t'adulent et tu te crois le centre du monde en te regardant le nombril au téléobjectif le temps des rencontres estivales. Tes toits sont en laurier rose. Tu montes le ton, tu exagères ton accent provençal. Tu es un asile à ciel ouvert pour tous les fous de la terre. Et moi, Pataras parmi d'autres, tu me laisses faire des traces
sans que cela ne te dérange. Ah, tu es un peu folle sous tes allures respectables. Tu crois ignorer le temps qui ne passe jamais deux fois au même endroit. Tu joues la tragédie et le comique, tu pleures et tu ris dans ton âme rouge et noire, vêtue de ton habit de lumière, fière comme un matador, tu te moques de toi et des autres. Ta splendeur vient des strates accumulées par les intempéries au cours du temps qui ne s'arrête jamais de mourir. L'alma mia catalado, non me ne curo di senza restare, se mi prometti non m'abbandonare. Sempre son stato tuo, sempre sarò, sempre son stato tuo, sempre son stato tuo, sempre